Wat war dat Event op internationaler Basis dës Woch? Keng Ahnung. Den Obama. Den Obama. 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 Den Obama. Obama. Ah, mam Obama! Ah, jo, voilà. Mär befannen eis um Campus Geesseknäppchen, wou jo bekanntlech d'American School oder och d'International School ass. Mär wollten e puer Schüler einfach mol froen, wat se zu deenen neien Moossnamen, déi de Mister Barack Obama lo wëll duerchsetzen, halen. Komm, wie wëll hei e bësse mat mär braddelen? Ah, ma ween ass deng Cousine dann? So denger Cousine mol Moien. Moie Lynn. Moie Lynn. Du hues jo scho matkritt, dass Presidentschaftswale waren? Ja. Interesséiert dat dech e bëssen? Nee. Maurice, dech? Nee. Nee. Interesséiert et iwwerhaapt iergendeen hei? Moien. Moien. Wie bass du dann? Noah, firwat ginn ech gefilmt? Well dat an de Fernseh kënnt. Well dat an de Fernseh kënnt. Mä do hu mer nach zwou flott Madammecher. Kommt och emol bei mech hei. Kommt, laaft net fort. Wou sidd Där dann an der Schoul? Am ECG. Am ECG! Am ECG! Hues dann och scho matkritt, wat Obama mat Europa direkt wëlles huet? Op jidde Fall kréien ech jo déi schwéier Froen. Mee vue dass jo um Geesseknäppchen e puer Schoule sinn, net nëmmen eng, net nëmmen d'American School. Schäiss Dreckskëscht. Hei niewendrun hunn ech een, dat ass e Kaiser, en Cäsar, de Metty Kaiser. Moie Metty. Geet Raoul, salut. Metty, wat mëss du hei? Fëmms du? Wann d'Madame Kaiser dat do gesäit, ass se bestëmmt net ganz frou, he? Hues de scho matkritt, dass d'Amerikaner elo ënnert dem Obama wëllen nei Spuermoossnamen ergräifen? Nee, esou wäit sinn ech nach net. Jo, dat fonnt ech gutt. Du weess jo, dass Lëtzebuerg eent vun den räichste Länner op der Welt ass. Jo. Da weess du jo, wat s du an Zukunft muss man. Wahrscheinlech musse mir dann och méi Steiere bezuelen. Den Obama huet gesot, si brauchen e bësse Kultur an Amerika. Lo hu se dann entschloss, einfach mol Griichenland z'adoptéieren. Oh, dat wär zwar schued, da bräicht ech méi wäit fir a Griichenland Vakanz ze maachen, oder? Dorun hunn ech scho gutt geduet. Merde!